Selamat lemai serta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Leticia Kila. Batang berita. Tuai Megai Menua TYT Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud nerima penemuai basa ari Mandal Chancellor Universiti Malaysia Sarawak Unimas, Profesor Dato Doktor Muhammad Kadim Suaidi ba rumah iya di Demak Jaya sehari tu tadi. Tuju penatai sida deka minta TYT datai pengerami Konvokesyen Unimas ke-25 ke deka diatur 14 Februari tu ila. Dulu ari nya, Tun Pehin Sri Abdul Taib mega nerima penemuai basa ari Pesuruhjaya Polis Sarawak Dato Aidi Ismail ke deka dichiri nyadi Direktor Opis Nagang Pengawa Salah enggau Pengelikun Komuniti JPJKK Bukit Aman kena 22 Februari tu ila. Berita diteruska enggau 12,301 iku nembiak mit di Sarawak udah betuchuk vaksin dos keterubah ba program imunisasyen COVID-19 nembiak mit PICKids naka 9 Februari 2022. Sapit Menteri Pengerai 1 Datuk Doktor Noor Azmi Ghazali madah, tu sebagi ari pemujur ke ditempa Sarawak lalu deka meri peransang ngagai negeri bukai ngatur pengawa meri vaksin ngagai rakyat. Kita belum habis lagi, tapi Sarawak adalah negeri yang kehadapan dalam negara hari ini. Malah pencapaian di GKV pun adalah 46%, sedangkan Sarawak sudah melonjak 41%. Saya dipahamkan Datuk Seri, semalam peningkatan negara ini 40% adalah datang daripada negeri Sarawak. Jadi ini sangat-sangat memberi semangat kepada negeri-negeri lain dan juga memberi perangsang pada yang lain. Ia madah munyinya maya dirandau media udah berjalai ke pengawak perintah bak palan meri vaksin PPV nembiak mit di Klinik Pengerai Batu Kawa sehari tu tadi. Kelimpah harinya, ia megak madah Upis Menteri Pengerai Malaysia KKM melabak ke 70% ari penyampau nembiak mit berumur 5 ngagi 11 tahun bak menua tu ulih betuchuk vaksin COVID-19 dalam tempoh 2 bulan tu. Ku ia raban Komiti Imunisasyen COVID-19 nembiak mit CITFC dekat cakah agi ngatur PICKids bak PPV di sekolah di Pelabak ke Berengkah 14 Februari tu. Sebab apa hari ini kita memfokus kepada PPV sekolah yang saya akan buat satu PSF, satu press statement lagi esok setelah CITF C akan bermesyuarat esok pagi tentang PPV sekolah yang kita akan mulakan di seluruh negara selewat-lewatnya 14 hari bulan. Tapi Sarawak telah mendahului. Ini Nangkan kenyak sapit Kepala Menteri Sarawak Datuk Seri Doktor Sim Kui Hian madah PIC enggau PICKids mujur dipejalai ke bepun ari kerjasama serta pengeransing semua. Ia megak ngenatai ke jakuk terima kasih ngagai Upis Pelajar enggau Upis Pengerai ti udah nyaup KKM ngatur PICKids. And I want to thank the Jabatan Kesihatan, Jabatan Pendidikan, as the most important is the KKM, yeah, YBKJ, YB Doctor Azmi for really working very closely with Sarawak government and we do whatever we can because we know that vaccination is a very key component in our war against COVID-19 in living with the virus. We need to do that. And Pemberita Unit Komunikasi Awam Sarawak UKAS, Firdaus Materang bisik report ari PPV-nya. Assalamualaikum dan salam Sarawakku sayang. Saya Firdaus Materang kini berada di pusat pemberian vaksin kanak-kanak di Klinik Kesihatan Batu Kawa bersempena dengan lawatan kerja Timbalan Menteri Kesihatan 1 Datuk Doktor Azmi Ghazali dan akan ditemani Timbalan Ketua Menteri Sarawak Datuk Seri Doktor Sim Kui Hian. Dalam tinjauan saya pada hari ini, rata-rata orang ramai memuji proses pendaftaran dan proses pemberian vaksin di sini membawa anak mereka menjalani vaksinasi COVID-19. Walaupun cuaca pagi ini hujan renyai-renyai, namun ia tidak mematahkan semangat ibu bapa atau penjaga kanak-kanak untuk membawa anak-anak mereka ke pusat pemberian vaksin PPV bagi mendapatkan vaksin COVID-19. Sementara itu, menerusi tinjauan Unit Komunikasi Awam Sarawak UKAS sebentar tadi bagi mendapatkan respon kanak-kanak yang baru saja mendapatkan vaksin COVID-19. Rata-rata mereka menyatakan rasa tidak sakit dan mengajak rakan-rakan mereka untuk segera mendapatkan vaksin COVID-19. Rasa sakit tadi? Tidak. Ha? Tidak. Tidak sakit. Okey. Sakit sih vaksin tadi? Sih sakit. Kawan-kawan yang belum ambil vaksin boleh ambil vaksin. Sementara itu, bagi ibu bapa atau penjaga pula, pengambilan vaksin bagi kanak-kanak juga amat penting memandangkan kesan jangkitan COVID-19 yang serius berkurangan sejak program imunisasi COVID-19 dilancarkan bagi membantu usaha kerajaan mengekang jangkitan COVID-19 yang lebih serius. Ada perasaan takut jugalah, takut nanti tiba-tiba dia tidak mau. Ya, tapi so far okay lah. Ya, so far okay. Dia bekerjasama juga lah. Sebab nampak selepas vaksin dulu COVID kita memang ada turun lah. So, saya rasa memang perlulah untuk kita semua membanteras COVID inilah. Ya. Ada. Sekian laporan saya Fidas Matrang di Klinik Kesihatan Batu Kawah. Kita kembali ke studio. Berita di Dun Bukit Saban. Palan Servis Kunsil Negeri Dun Bukit Saban ti dipegai Sapit Kepala Menteri Dato' Amar Douglas Uggah Embas udah nyuak kebantu pelajar ngagai empat ikut nembiak ti nyambung pelajar ke Palan Pelajar Tinggi IPTA. Bantu pelajar Ari Dato' Amar Douglasnya ungkup nembiak ti dekat nyambung pelajar ngagai tikas ketinggi agi sepengudah nembuk ke pelajar bersekolah sekondari. Pemeriknya disuak ke pengari Dato' Amar Douglas Uggah Embas, Penghulu Peter George, enggau Tuai Raban Induk PBB Bukit Saban Nahariah Muhammad Sepawi. Berita diteruskan enggau pengawal petanam tupi ti berkenak ke teknologi dekat mengeluarkan hasil produk berkualiti. Nya alai Menteri Bertanam Betupi Moden enggau Pemansang Kandang Menua Sarawak Datuk Seri Dr. Stephen Rundi Utom merangsang orang berdagang pengawal bertanam tupi berkenak ke cara moden. So the reason why probably we're looking into new technology, IoT and so on. We want to build a quality farmers with quality product and value for money. Ia madah munyinya udah berjalai ke pengawal perintah ngagai Taman Kekal Pengeluaran Makanan TKPM Rampangi kemari. Datuk Seri Dr. Stephen Rundi nambah ke jaku ia, opisnya dekat berbendar memansang ke sektor bertanam betupi di Sarawak. Looking at the task given to us to make sure that we're doing a profitable so-called farming or agriculture. That means to modernize them in order to meet the modern technology, to produce good quality, to be able to meet by the year 2030, we are expecting to be a net exporter of. So at the moment, the Department of Agriculture and the rest of the agencies are working hand in hand with the ministry, so they will be able to meet first the target of the government, state government. Second, to ensure that by the year 2030 we will have a high income economy. So they have raised the level from 4,008 to 6,000 per household. So to me, when I look at the potential, it is not impossible. So we have to work hand in hand with private sector. Berita nangkan ketuk. Opis Menteri Pemansang Orang Induk Nembiak Miat Enggau Pengelantang Raban Bangsa KPWKK bersawap Enggau Elika Sendirian Berhad udah bersetuju ngagak City Kuching Community Social Support Center CSSC keterubah di Sarawak. Perkaranya udah dikemujur nengah sempekat pemerti ATI MOA ke desain Director Elika Sendirian Berhad Datuk Bobby Ting Si Ching enggau Sekretari Mendam KPWKK Datu Dr. Rashidah Bol Hassan di bilik seminar Baitul Makmur 2 Sarituk tadi. Kelimpah harinya Kuching CSSC tu ila dekat merik mayuh penguntung buat perkara inklusiviti sosial enggau pengelantang komuniti dikena mutar ke penanggul sosial. Antara servis ke bisik buat CSSC ianya palan transit dikena nyaga pengelikun orang betapi enggau isu ruang bilik, palan pematih ungkup orang induk ke betapi enggau isu sosial, palan aktiviti nembiak serta servis sosial Perintah Sarawak ke Bukai. Berita di Bau. Opis Kaunsil Pelilih Bau MDB dipintanya dia ke rintai penyampau belanja dikena ngemanah ke Jalan Alun Alternatif Kampung Tembawang Sawah Kampung Jugan ke Udah Jahit ke Tegal Tanah Tusur Empai Lama. Menteri Muda Perengka Pengangkut Dua Kemega Adun Tasik Biru, Datuk Henry Harry Jinep enggau Adun Opar Billy Sujang udah datai ngabas jalannya kena hari dua. Ku ia MDB dipinta ngagak peminta berkaul enggau pengawak ngemanah ke jalai ngagai Komiti Penyangga Penusa Negeri Sarawak JPBNS. Berita udah tu bekaul enggau 110 iku pelatih lelaki udah ngerejister nama ba kus sertifikat bomba di Akademi Bomba enggau Penyah Penusah Malaysia Kandang Menua Sarawak empai lama tu tadi. Komandan iya Azhar Dris madah, raban pelatih udah beperesa pengerai di Hospital Bau lalu beperesa ai kemi ti diatur agensi anti dadah menua AADK ba akademinya. Dan Alhamdulillah, semuanya dalam keadaan selamat, semua negatif dan sebentar tadi telah diadakan ujian saringan air kencing yang telah dilaksanakan oleh agensi anti dadah kebangsaan dan kita harap semuanya dalam keadaan okey. Dan sepanjang, untuk makluman bersama juga, sepanjang mereka berkursus di sini bermula pada hari ini sehinggalah dijangka, insyaAllah kalau tidak ada halangan, pada 14 bulan Julai 2022 nanti, mereka akan menjalani beberapa modul-modul yang telah disusun atur oleh pihak kita. Ku ia nambah, semua pelatihnya datai dari selampur Sarawak lalu semina orang lelaki aja ngulu kursnya. Naka tu dulu edisi malam gulai ngaku Leticia Kila. Berita ke silik lagi tau dipedak dengan semua laman media UKAS yang kaum portal ukas.sarawak.gov.my enggau UKAS channel di YouTube.